Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэриини көрөҕүт. Быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ дьарыктаах буолууну көҕүлээһин сыла биллэриллибитэ. Ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр дьарыктаах буолуу кэмитиэтин профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ салаатын начальнига Мария Бурцева. Мария Захаровна Бурцева Саха Республикатыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун судаарыстыбаннай кэмитиэтин профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ салаатын начальнига, Таатта улууһуттан төрүттээх, педагогическай уонна судаарыстыбаннай сулууспа үөрэхтэригэр үөрэммитэ. Чурапчытааҕы орто оскуолаҕа дириэктэри солбуйааччынан үлэлээбитэ. 2006 сылтан дьарыктаах буолуу сулууспатыгар үлэлиир. Мария Захаровна, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, эһиги кэмитиэккит дьарыктаах буолууга сүрүн эппиэтинэһи сүгэр, онон кадрдары бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ үлэлиигит. Бу туһунан кылгастык кэпсээҥ эрэ. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу государственнай программатын биир сүрүн хайысхатынан бу профессиональнай үөрэхтээһин буолар. Профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ сыл ахсын тыһыынчата тахха киһини үөрэтэр этибит. Быйыл Ил Дархан дьаһалынан бу көрдөрүүнү үс тыһыынчаҕа тиэрдиэхтээхпит. Ол эбэтэр үөрэнэр кэмнэригэр үлэтэ суох дьон үөрэхтээһиҥҥэ бардахтарына үөрэнэр кэмнэригэр стипендия төлөнөр. Үөрэнэр сирдэригэр баралларыгар, төттөрү кэлэллэригэр айаннарын суолун хаччыта төлөнөр. Ону таһынан үөрэнэр кэмнэригэр олорор кэмнэригэр общежитие хаччытын олорор хаччылара төлөнөр. Биһиги быйылгы уратыбыт диэн урук ол учуокка кэлэн туран үлэтэ суох дьону үөрэтэр эбиппит буоллаҕына, быйылгы саҥа мероприятиебыт бу дохуоттарын үрдэтэниэхтэрин баҕарар, эбэтэр чуолаан бу промышленность тэрилтэлэригэр үлэлии барыахтарын баҕарар дьоннорго анааммыт профессиональнай үөрэхтээһин диэни саҥа сүрэни киллэрдибит. Ол аата ханнык баарар киһи үөрэниэн сөп буоллаҕа Ол аата кини бу нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу кинигэр олорор сиригэр кэлэн билсиэхтээх, бэйэтин баҕа санаатын этэн, ону биһи нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киин специалистэрэ промышленнай компаниялар биэрбит заявкаларынан чуолаан ол аата үлэ миэстэтин бигэргэммит сирдэригэр кинилэр үөрэхтээһин баран бараннар бараннар халкы үлэлиэхтээхтэр диэн. Дьэ ити промышленнай компаниялар ордук ханнык идэлээх дьоҥҥо наадыйаллар эбит? Промышленнай компаниялар уопсайынан оттон үлэ биэрээччи бу кэнники сылларга ирдэбили үрдээн күүһүрэн иһэр. Ол курдук квалификациялара үрдүк категориялаахтар көрдүллэр, кинилэр разрядтаахтар көрдүллэр. Холобура, үксүн бу төрдүстэн сэттис разрядка тиийэ машинистары, араас көрүҥнээх, араас көрүҥнээх хоппардары, ону таһынан слесарьдары, горнорабочайдары, проходчиктары курдук идэлэргэ билигин наадыйаллар. Үөрэх төлөбүрэ босхо дуу эбэтэр Үөрэх төлөбүрэ бу государственный программа иһинэн көрүллэр государственный бюджет хаччытыттан төлөнөр үөрэх. Төһө уһун үөрэнэллэр студеннар? Үөрэх болдьоҕо оттон биһине бу мин нэһилиэн дьарыктаах болу улуусбатынан барар үөрэхтээһин кылгас болдьохтоох. Ол эбэтэр таһымы хаабыта алта ый диэн. Балтараа ыйтан алта ыйгылы сороктаах үөрэхтэргэ ыытабыт. Мин билэрбинэн чурапчылар бу илин эҥэр улуустар олохтоохторо дьэ ити хамсааһыҥҥа киирсэннэр үөрэнэн эрэллэр дии. Былыр быйыл бу местные кадры промышленности да толохтоох население промышленностька диэн проекпыт чэрчитинэн биһиги боруобалаан диэххэ да аан бастаан республикаҕа сетевой үөрэхтээһин диэн киллэрдибит. Ол эбэтэр теориятын чааһын Холобура, билин бу Чурапчыга хаҕалаабыт үөрэхпит Якут-Уголь компанияны кытта сөпсөһүү түһэрсэн, онно кинилэр биһи түрдэн киһи кадровое предложение ыыппыппытыттан сүрбалта киһитин таланнар, бу дьоннор бу иннинэ опыттаахтар эбит, промышленностька кытта үлэлии сылдьыбыттар, квалификациялара түһэр диэннэр дьон таланнар. Билигин слесарь по ремонту и оборудованию онно машинист бульдозера диэн идэлэргэ үөрэҕи хаҕалаатыбыт. Ол аата ити хатылаан этэбин сетевой үөрэхтээһин диэн холобура сүүс балта чааһын теориятын Якут уголь бэйэтэ үөрэтэр комбинатын лицензиятынан теориятын Чурапчы үөрэтэр киинигэр биһиги службабыт ити үөрэтэр киинигэр базатыгар бара турар. Онтон кинилэр уже бэһэттис муус устар хэттис күнүгэр уже бу теорияларын бүтэрэннэр төрдөн уже күҥҥэ ол эбэтэр сүрбэ бес сменаҕа Якут уголь компания бэйэтигэр алгы баранар практикатын барыахтаахтар. Онтон бу дьону Хүйбалта кини Якутуголь компания бэйэтин бу соглашение түмүгүнэн кинилэр үлэ алыахтаахтар. Үлэ алыахтаахтар дии. Оттон атын промышленнай улуустарга, арҕаа улуустарга балаһыанньа хайдаҕа? Билигин халкытын тэҥинэн диэххэ да, бу соторутааҕыта Бүлүү оройуоҥҥа эмиэ бу олохтоох нэһилиэнньэни промышленноска диэн проегынан бараммыт дьону үлэҕэ үһүмэрдиирдибит. Алроса компания чуолаан бу Верхний Муна диэн хаҥа месторождение специалистері кэлэннэр бэйэлэрэ дьону таланнар үс үстэ тахса кадровое предложениени ылан баран билин көрөннөр бу олох бүгүн биһиэхэ биэһин кинилэр эмиэ соглашение баттыһытын түмүгүнэн кинилэр биэһин киһини билин эмиэ үөрэхтээһиҥҥэ былаан олоробут. Ол курдук эмиэ халгы итилигеңерге халааппыт курдук сетевой обучениенан боруобалаан көрөммүт билигин Ньурбатааҕы техникум базатыгар түөрэтин барыахтара. Түөт идэни билигин Алроса компания берде, бэйэтэ талан ылан дьоннорун талар, идэтин талар, уонна сүүрэҕин тэрилтэтин кытта талар кини холобура. Онно кэлэннэр Мирнинскайдааҕы учебно-курсовой комбинат Алроса киэнэ кэлэн бэйэтэ бирибиэккэлээн барбыта, биһини кытта тэҥҥэ сылдьан түөрт үөрэх заведенияларын көрөн баран ити үөрэх министерствотын кытта эмиэ сөпсөһөн кинилэри кытта тэҥҥэ бииргэ үлэлиибит. Ол түмүгүнэн холобура билин дьэ саҥа ол биэһэн киһини ити үөрэхтээһиҥҥэ аҕалыахтаахпыт. Атын улуустарга үлэ хайдах барар? Билигин нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу государственный комитета тэҥҥэ упсанан бу компанияҕа үлэлиирбитигэр улуустартан үрдээх көмө киирэн эрэр. Ол курдук көмө диэн оттон биһиги госбюджет хаччытыгар эрэ буолбакка именно местный бюджеттан хаччыны көрөөһүн диэн баар. Ол курдук билин холобур быһыытынан этиэххэ сөп Өлөөн улууһугар уже бу хас тыһылын именно хаччыны местный бюджеттан көрөн бэйэтин олохтоох нэһилиэнньэтин профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ чуолаан бу промышленнай компанияларга ити Верхний Муна диэн тэрилтэ олох Өлөөн территориятыгар бэйэтигэр сытар. Онон аан бастакынан, конечно, кинилэр үөрэнэллэр. Билигин холобур хүрбэ киин планнанан олороллор. Кинилэр кыттыһаннар биһи госбюджет хаччытыттан, биһи программабытыттан, онно тэҥҥэ ол бюджет да муниципальный бюджет хаччытыттан холбооннор де. Ол курдук холобура эмиэ Мирный улууһа эмиэ оннук бэйэтэ хаччы көрөн олорор финансирование Ньурба улууһа көрөн олорор Сунтаар улууһа көрөн олорор. Оннук дьэттэхэ үрдээх элбэхтэр билин Олата улуустар эмиэ бэйэлэрин интэриэстээхтэр интэриэстээхтэр бэйэлэрэ. Онно именно администрациялар бу баһылыктар булла дии. Чулан оройуоннар баһылыктара бэйэлэрэ ылсаннар үрдээх элбэх улууска нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу программатын иһинэн именно бу дьону үөрэхтээһин диэн программалардаахтар. Мария Захаровна, олохтоох кадрдары промышленностька проект чэрчитинэн уопсайа дьэ төһө киһи үлэнэн хабыллыаҕын? Бу проект түмүгүнэн үлэҕэ хабыллар 2000 тахса киһи үлэҕэ хабыллыахтаах диэн. Бу проект чэрчитинэн да 5 сыл иһигэр усунан үлэлиэхтээхпит. Онон именно биһи вопрос это ити үлэҕэ ылалларын аҥардас үлэҕэ булбакка тинтэн аҥарын чааһа улаата биһи холобура быйыл ити үс тыһынча кини үөрэттэхпитинэ интэн 800 киһи үөрэнэн баран үлэҕэ киириэхтээхтэр. Именно бу тэрилтэлэр бэйэлэрин заявкаларынан. Ол аата бу үлэ бу сылынан эрэ түмүктэмэккэ өссө хас да сыл быһа барыахтаах буоллаҕа дии. 5 сылга дылы диэн отон оҥоһуллар была программа. Бу программа местный кадр диэн диэххэ биһи ведомственный проект буолбакка там билин быта республикаҕа биһи алагынан бэлгэнэн турар программа дии. Программа чэрчитинэн отон итиннэ үрдэх үрдэх элбэх көрдөрүүлэр бааллар. Ол курдук билигин бу буолаары турар Бэһэттис дьыалаҕа Нижний Бестяхха буолуохтаах мунньахха ити промышленный компаниялар именно хоҕур өттүгэр баар компаниялар кэлэн илибаттааннар онно ону таһынан үлэҕэ ылааһын таһынан профессиональный үөрэхтээһин таһынан бу выпускниктары стажировкаҕа ылааһын диэн стажировочнай площадкалары бэлэмнээһин диэн уонна холобура үөрэхтээһин өттүгэр эмиэ үөрэх министерствота кинилэр хайысхаларынан эмиэ выпускниктары практикалааһын диэн итинник курдук көрдөрүүлэрдээхтэр. Профессиональный үөрэхтээһиҥҥэ эһиги хайдах хабааннаахтык үлэлиир Профессиональный үөрэхтээһин оттон государственный бюджет хачытыттан көрүллэн Российская Федерация Минтруд бэйэтэ туохтаах нормативтаах. Улаата биһиги республикабытыгар 12 бырыһыан үлэтэ суох дьонтон биһиэхэ даҕаны профессиональный үөрэхтээһин ыытыахтаахпыт диэн. Ол онон оҥоһуллан программаҕа үлэлээн кэллибит. Ол гынан баран маннык бу проект суох эрдэ буоллаҕа местный кадр промышленность иннинэн онон чопчу чуолаан бу промышленность улахан тэрилтэлэр биһиэхэ заявка биэрэлэр аҕыйах этэ. Олох биирдилээн, иккилээн курдук этэ. Үксэ буллаҕына биһиги тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэ дьылын тэриниигэ ити парикмахер, обувщик курдуктаргытын эмиэ нэһилиэнньэ араҥатын бартын хабабыт дьиҥинэн. Аҥардас промышленность эрэ буолбатах буолаа дии билигин. Биһи холобура ити билин тыһынча киһиттэн аҥара эрэ холобура именно чуолаан заявканан онтон холобура аҥардарбыт биһи араас ону таһынан атын планнар баллар. Профессиональный инвалидтери профессиональный үөрэхтээһин бар. Основам предпринимательской деятельности диэн программа бар. Биһиги Ил Дархан бэйэтин бу этитигэр этэн турар дьон бэйэтин дьыалатын сайыннарарыгар сөптөөх ол мероприятие кыттар дьону би эрдэ үөрэхтиибит предпринимательствоҕа. Ону таһынан бу омук дьоно кэлэн үлэлиир идэлэрин баһыйан биһиэми бэйэбит нэһилиэнньэбитин үөрэтэммит именно программа бар на замещение иностранной рабочей силы диэн программанан үлэлиибит. Онон төрдө нэһилиэнньэ бара араҥатын бардын кыра оҕолоох ийэлэри, инбэлиит оҕолоох төрөппүттэри, опекуннары или барыларын хабан ити бу программа үлэлии турар. Оту ити үлэтэ хуохтартан эбии үөрэнэргэ төһөн интэриэстээхтэрий дьоннор, үлэтэ хуох дьоннор? Үлэтэ хуох дьоннор үрэхтээһиҥҥэ билигин үрдээх элбэх киһи диэххэ сөп да киһи бу профессиональный үөрэхтээһин диэн уопсайынан бу социальный гарантия буолла дии киһи үөрэхтээх буоллаҕына холобура этэргэ дылы бу бассын үлэ буолбатаҕына кини өйүн үлэ булуон сөп уонна бу олоххо бэйэтин уверенный буолар кини идэлээх уонна бу идэтигэр сөп түбэһиннэрин үлэ көрдьөөн холобура кыайан булбатаҕына кини өссө квалификациятын үрдэтэн разрядын үрдэтэн эмиэ халкы барар биһиэхэ кыах биэрэбит ити профессиональный үөрэхтээһин. Ордук ханнык идэлэрин тириэрдииллэрий? Билигин рабочай вакансиялар диэн этаххын үлэ үлэ биэрээччи тугунан идэлэринэн ылан көрөр буллаххына биэһэн алты бырыһыаны барта рабочай идэлэр ылаллар. 9 тыһыынча билин республиканскай базаҕа үлэ миэстэтэ бар буоллаҕына, онтон 5-тэн таха тыһыынчата ити барыта рабочай идэлэргэ. Ол курдук эппитим курдук, олобура үксэ техническэй идэлэр, улахан массыыналарга хоппардар, трактористар, оны слесарьдар уонна ти холобура көмүс хостооһунан, чох хостооһунан тэлтэлэригэр онно улахан вакансиялар бардымна тураллар. Сөп. Мария Захаровна биһи студиябытыгар кэлэн ыдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Эһиги акцент биэрини көрдүгүт, аныгыс көрсүөххэ диэри.